kayak kayu. Kan teteh urang gara-gara. Tapi kawan ya, kawan apa ni? Iya, iya, iya. Ni kawan. Nah, ni kawan. Kamari jam kayaknya. Lain duo duonyo. Buat je ada orang. Pas bana. Yo. Lari. Kalau iko, nyo ko, dak lai kayak kayu dah, yo, ko senapang buat cepegak. Katu tu tengok, tengok. Sehat lalu. Dia naik anjiang tu lah. Hah? Mua cakak ni. Mua cakak rumah ni lah. Ajar. Urang masorak tak Dia lari, dia. Oi. Maknyo anjiang. Maknyo anjiang. Oh, ni no. Ya, rasa 30 persen kan ka induak ni rasa. Nah, ras mana, Mak? Terus selayang. Rancak. Urang yang kosong ni, ni bentar. Wah. Iko yo. Awak lah pandai ni, kan, bentar tangah ni, goncang ado orang. Ndak ada. Dibaliak ja, ka baliak, cubo caliak, ka baliak ja. Kama pai anjiang deh? Dah, dah, ndak nampak lah. Bawah. Lambek bana, Guru! Arai, lambek bana! Arai, Jiang! Arai, lambek bana! Tariklah kuat, sayang! Udah bidadari mandi, sayang! Eh, kemana bau? Lah kaja ka ateh tu. Amuah kok gaduang lipek ko. Kecil nak. Ah, rami teh nah. Oh, kecilnya tu ya. Dia mau buka ko, ka cukur lu ah. Di lamaknyo. Ah, ya, dia, dia. Oh, ka ateh, banyak ka ateh tu. Oh, ka ateh ni juo urang. Yo, ka ateh. Nampak dek urang tu. Oh, ndak alun nyo barang lai lah. Alun lai. Ah, ka bawah, ka bawah. Ah, ka bawah, ka bawah. Ka bawah ni lah. Ka bawah. Ka bawah dah, nampak dek urang tu dah. Nampak urang gaduah lah, peng. Eh, malinteh ni, ni. Ka bawah ni dah. Ka bawah liak, ka bawah liak. Ka bawah liak. Kamari painyo. Pandai. Pandai. Kalau ini mah sobok anjiang urang ni. Baliak ya. Astagfirullah.